Helo, Helen dwi. Croeso I Uned 17, y cwrs Sylfaen. Yn Uned 17, dyn ni'n edrych ar ansoddeiriau, adjectives, unwaith eto. Felly, yn Uned 16, dysgon ni talach, cyflymach, arafach. Os dyn ni eisiau dweud tol dyn ni'n ychwanegu, dyn ni'n adio ach. Felly, heddiw, yn Uned 17, dyn ni'n edrych sut I ddweud tol est. Yn Saesneg, dyn ni'n dweud est. Yn Gymraeg, dyn ni'n adio a. Just a. Os ydy yn helpu, meddyliwch am fiesta neu siesta. Est yn Saesneg, a yn Gymraeg. Tol est, tala. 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 Beth am oldest? Oldest. Henna. Youngest. Ifanca. Gwrandewch. Geraint yw'r tala. Dyna'r patrwm. Geraint yw'r tala. Geraint yw'r tala a chi. Geraint yw'r tala. Oldest. Geraint yw'r henna. Youngest. Geraint yw'r ifanca. Strongest. Geraint yw'r cryfa. Dych chi'n clywed? Cryf, cryfa. Tala, henna, ifanca, cryfa. Iawn, gwrandewch. Sian yw'r dala. Geraint yw'r tala. Sian yw'r dala. Pan dyn ni'n disgrifio un ferch, mae treiglad meddal. Singular feminine nouns ar ôl merch, ferch, cadair, gadair. So yn y patrwm yma, disgrifio un ferch, treiglad meddal. Sian yw'r gryfa. A chi? Sian yw'r gryfa. Tolest. Sian yw'r dala. Oldest. Sian yw'r henna. Da iawn. So, tol talach, tolest, tala. Ond, beth am y 6 ansoddair od? Yn gynta, mawr. So, dych chi'n cofio? Mawr, mwy, biggest, mwya, mwya, mwya. A chi? Mwya. Beth yw'r mwya? Y daith? Y cwrs Sylfaen? Beth yw'r mwya? Atebwch. Y cwrs Sylfaen yw'r mwya. Neu, y cwrs Sylfaen yw'r llyfr mwya. Felly, mawr, mwy, mwya. Mwya. Dych chi'n cofio bach? Llai, lleia, lleia, lleia. Dych chi'n clywed y sŵn? Llai, lleia. Ai, add your syllable, mae ai yn mynd yn ei. Gwaith, gweithio, llai, lleia. Tom
yw'r lleia? Tom yw'r lleia, a chi? Tom yw'r lleia. Sian yw'r lleia. Sian yw'r lleia. Dim treiglad. Dyw ll a rhap ddim yn treiglo ar ôl y. Geraint yw'r lleia. Sian yw'r lleia. Atebwch. Pwy yw'r lleia yn Nhîm Cymru? John Jones yw'r lleia yn Nhîm Cymru. Beth yw'r lleia? Y daith neu y cwrs sylfaen? Y daith yw'r lleia neu y daith yw'r llyfr lleia. Felly, bach, llai, lleia. Mawr, mwy, mwya, bach, llai, lleia. Hyfryd. Nesa, da. Da, gwell, ond best. Dych chi wedi clywed y gair, dwi'n siŵr. Fel ffrind gorau, best friend. Best yw gorau. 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 Aled yw'r gorau. Aled yw'r gorau. A chi? Aled yw'r gorau. Ond, beth am nia? Nia yw'r orau. Dych chi'n cofio? Un ferch, treiglad meddal. Nia yw'r orau. Atebwch y cwestiwn. Pwy yw'r actor gorau? Matthew Rhys yw'r actor gorau? Pwy yw'r canwr gorau? Bryn Terfel yw'r canwr gorau? Da, gwell, gorau, best. Beth am worst? Wel, dych chi'n cofio, drwg, gwaith. Felly, worst yw gweitha. Dych chi'n clywed? Gweitha. Gweitha. A chi? Gweitha. Da iawn. Felly, siwp mai dweud Geraint is the worst. Geraint yw'r gweitha. Mari. Mari yw'r weitha. Nhw. Nhw yw'r gweitha. Dim treiglad, just un ferch. Geraint yw'r gweitha, Mari yw'r weitha, nhw yw'r gweitha. Iawn? Da, gwell, gore. Drwg, gwaith, gweitha. Dau arall. Dych chi'n cofio uchel ac isel? Uchel, uwch. Highest yw ucha. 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 Dim acha, fel eich fi. Ucha. Ucha. A chi? Ucha. Gwrandewch. Yr Wyddfa yw'r mynydd ucha yng Nghymru. Benefis yw'r mynydd ucha yn yr Alban. Penfan yw'r mynydd ucha yn ne Cymru. Ucha. Isel. Is. Isa. Weithiau, dych chi'n gweld isa ac ucha mewn enw lle. Dwi'n byw ger efail isaf. Mae ef yn bosib, ond dyn ni'n dweud
Isa, isa, isa. Yeah? Isa, the lowest. Okay, edrychwch ar y cardiau. Y cerdyn coch yw'r ucha. Y cerdyn du yw'r isa. Okay. Dyma ni, 2 gerdyn newydd. Beth yw'r ucha? Beth yw'r isa? Y cerdyn coch yw'r ucha. Y cerdyn du yw'r isa. Eto. Y cerdyn du yw'r ucha. Y cerdyn coch yw'r isa. Eto. Y cerdyn coch yw'r ucha. Y cerdyn du yw'r isa. Unwaith eto. Y cerdyn du yw'r ucha. Y cerdyn coch yw'r isa. Felly, ansoddeiriau byr, the short adjectives, dyn ni'n adio a. Tal, tala. Wedyn, yr irregulars, mwyaf, lleia, gore, gweitha, ucha, isa. Nawr, dyn ni'n edrych ar yr ansoddeiriau hir. Geiriau fel diddorol. Ac eto fel Saesneg. Dyn ni ddim yn dweud interestingest. Na. Dyn ni'n dweud most interesting. Felly mwyaf yw biggest a mwyaf yw most. Gwrandewch. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf diddorol. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf diddorol. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf diddorol, a chi? Caerdydd yw'r ddinas fwyaf diddorol. Iawn, newidiwch substitute Caerdydd am ddinas arall. Barcelona yw'r ddinas fwyaf diddorol. Rygbi yw'r gêm fwyaf cyffrous. Rygbi yw'r gêm fwyaf cyffrous. A chi? Rygbi yw'r gêm fwyaf cyffrous. Eto, dim rygbi, rhywbeth arall. Pêl-droed yw'r gêm fwyaf cyffrous. A dyna ni, diwedd Uned 17 a diwedd y gwaith ar yr ansoddeiriau. Felly, just recap o Uned 17. I ddweud est yn Saesneg a yn Gymraeg. Tal, tala. Tal, talach, tala. Y 6 irregular. Mawr, mwy, mwya. Bach, llai, lleia. Da, gwell, gorau. Drwg, gwaith, gweitha. Uchel, uwch, ucha. Isel, is, isa. Ac wedyn, gyda'r ansoddeiriau hir, mwyaf diddorol, mwyaf cyfoethog. Pob lwc gyda'r ansoddeiriau. Os ydych chi wedi mwynhau y fideo yma, cofiwch, mae mwy o fideos ar gael ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl!